Varlega. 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 Inngangur. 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 Betra. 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 Öðlast. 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 Veit. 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 Välja. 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 Konkulo. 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 Säga. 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 Jarðvegur. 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 Tölva. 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 Varlega. Varlega. Inngangur. Inngangur. Betra. Betra. Öðlast. Öðlast. Veit. Veit. Velja. Velja. Könguló. Könguló. Segja. Segja. Jarðvegur. Jarðvegur. Tölva. Tölva. Andstæða. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Lím. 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 Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll.
Sjúkrabíll. Herra. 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 Grass. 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 Reglíf. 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 Strax. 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 Mikið. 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 Andstæða. Andstæða. Í gegnum. Í gegnum. Lím. Lím. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Herra. Herra. Um. Gras. Gras. Reglíf. Reglíf. Strax. Strax. Mikið. Mikið. Annar. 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 Endurheimta. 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 Nagli. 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 Röð. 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 Útskýra. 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 Ef. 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 Sigurvegari. Sigurvegari.
Sigurvegari. Sigurvegari. Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hata. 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 Annar. Annar. Endurheimta. Endurheimta. Nagli. Nagli. Röð. Röð. Berg. Berg. Útskýra. Útskýra. F. F. Sigurvegari. Sigurvegari. Hvers vegna? Hvers vegna? Hata. Hata. No. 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 Bæði. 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 Kolkrabba. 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 Takmörk. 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 Kínverska. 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 Þreyttur. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Nothaft. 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 Fist. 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 Höndla. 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 No. No. Bæði. Bæði. Kolkrabba.
Kolkrabba. Takmörk. Takmörk. Kínverska. Kínverska. Þreyttur. Þreyttur. Einu sinni. Einu sinni. Nothæft. Nothæft. Fyrst. Fyrst. Höndla. Höndla. Efni. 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 Lána. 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 Leikhús. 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 Rik. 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 Sikla. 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 Deila. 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 Poca. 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 Circus. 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 Tvöfalt. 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 Opinber. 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 Efni. Efni. Lána. Lána. Leikhús. Leikhús. Rik. Rik. Sikla. Sikla. Deila. Deila. Poca. Poca. Circus. Circus. Tvöfalt. Tvöfalt. Opinber. Opinber.
Tvisvar. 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 Rulla. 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 Fjórðungur. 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 Læsa. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Hækkaði. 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 Líka. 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 Sölu. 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 Viss. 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 Tvisvar. Tvisvar. Rúlla. Rúlla. Fjórðungur. Fjórðungur. Læsa. Læsa. Annað hvort. Annað hvort. Hækkaði. Hækkaði. Líka. Líka. Sölu. Sölu. Viss. Viss. Höll. Höll. Móta. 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 Afhýða. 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 Vel. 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 Starf. Starf. Starf.
Starf. Þyrla. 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 Fær. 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 Rífast. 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 Höfuðverkur. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Fortíð. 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 Móta. Móta. Afhýða. Afhýða. Vel. Vel. Starf. Starf. Þyrla. Þyrla. Fær. Fær. Rífast. Rífast. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Hver sem er. Hver sem er. Fortíð. Fortíð. Taka. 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 Svo. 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 Grínisti. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Stykki. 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 Sveifla. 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 Hált. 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 Á meðan. Á meðan.
Á meðan. Á meðan. Gæti. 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 Augljóslega. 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 Taka. Taka. Svo. Svo. Grínisti. Grínisti. Nú þegar. Nú þegar. Stykki. Stykki. Sveifla. Sveifla. Hált. Hált. Á meðan. Á meðan. Gæti. Gæti. Augljóslega. Augljóslega. Hunsa. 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 Dagsetning. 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 Corona. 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 Slant. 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 Pinta. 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 Japanska. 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 Fingur. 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 Hrættur. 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 Kalla. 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 Flýja. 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 Hunsa. Hunsa. Dagsetning. Dagsetning. Kóróna.
Corona. Slæmt. Slæmt. Pinta. Pinta. Japanska. Japanska. Fingur. Fingur. Hrættur. Hrættur. Galla. Galla. Flýja. Flýja. Íkorna. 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 Áætlun. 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 Franska. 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 Nemandi. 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 Myrkur. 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 Jól. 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 Þvottahús. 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 Borð. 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 Bekknum. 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 Gott. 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 Íkorna. Íkorna. Áætlun. Áætlun. Franska. Franska. Nemandi. Nemandi. Myrkur. Myrkur. Jól. Jól. Þvottahús. Þvottahús. Borð. Borð. Bekknum. Bekknum. Gott. Gott.
Teikna. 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 Skilja. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kvarta. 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 Hávar. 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 Gott. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Hrópa. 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 Stemma. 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 Teikna. Teikna. Skilja. Skilja. Kveikja á. Kveikja á. Kvarta. Kvarta. Hávar. Hávar. Gott. Gott. Taka eftir. Taka eftir. Hrópa. Hrópa. Stemma. Stemma. Kettlingur. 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 Magaverkur. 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 Hillu. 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 Sleppa. Sleppa. Sleppa.
Sleppa. Meðal. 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 Eyða. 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 Þeirra. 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 Dauður. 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 Alltaf. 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 Ennþá. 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 Kettlingur. Kettlingur. Magaverkur. Magaverkur. Hillu. Hillu. Sleppa. Sleppa. Meðal. Meðal. Eyða. Eyða. Þeirra. Þeirra. Dauður. Dauður. Alltaf. Alltaf. Ennþá. Ennþá. Vinsamlegast. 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 Hættulegt. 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 Saltur. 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 Blása. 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 Passa. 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 Bílskur. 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 Fá. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur.
Verkfræðingur. Verkfræðingur. Feimin. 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 Ýmsar. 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 Vinsamlegast. Vinsamlegast. Hættulegt. Hættulegt. Saltur. Saltur. Blása. Blása. Passa. Passa. Bílskúr. Bílskúr. Fá. Fá. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Feimin. Feimin. Ýmsar. Ýmsar. Krakki. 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 Annar. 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 Olja. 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 Ríkur. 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 Sundl. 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 Svæði. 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 Ekkert. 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 Vakandi. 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 Tegund. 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 Verð. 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 Krakki. Krakki. Annar. Annar. Olja.
Olja. Ríkur. Ríkur. Sundl. Sundl. Svæði. Svæði. Ekkert. Ekkert. Vakandi. Vakandi. Tegund. Tegund. Verð. Verð. Sjötta. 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 Bara. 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 Áhugavert. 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 Vinkjarnlegur. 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 Þörf. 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 Fjársjóður. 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 Vatnið. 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 Vinna. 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 Nokkrir. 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 En. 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 Sjötta. Sjötta. Bara. Bara. Áhugavert. Áhugavert. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Þörf. Þörf. Fjársjóður. Fjársjóður. Vatnið. Vatnið. Vinna. Vinna. Nokkrir. Nokkrir. En. En.
Þorp. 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 Hönnuður. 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 Tilheyra. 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 Vilt. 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 Tungumál. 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 Súr. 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 Verður. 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 Sitja. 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 Íkring. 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 Fyrirtæki. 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 Þorp. Þorp. Hönnuður. Hönnuður. Tilheyra. Tilheyra. Vilt. Vilt. Tungumál. Tungumál. Súr. Súr. Verður. Verður. Sitja. Sitja. Íkring. Íkring. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Met. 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 Biomint. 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 Virðast. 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 Þungur. Þungur. Þungur.
Þungur. Umönnun. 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 Markmið. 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 Erfitt. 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 Hósti. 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 Síðan. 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 Met. Met. Biomint. Biomint. Virðast. Virðast. Þungur. Þungur. Umönnun. Umönnun. Markmið. Markmið. Erfitt. Erfitt. Hósti. Hósti. Síðan. Síðan. Back. Back. Latur. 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 Vondur. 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 Venja. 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 Ljúfengur. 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 Svangur. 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 Annað. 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 Ferð. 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 Gefa. Gefa.
Gefa. Gefa. Augnablik. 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 Ellefta. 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 Latur. Latur. Vondur. Vondur. Venja. Venja. Ljúffengur. Ljúffengur. Svangur. Svangur. Annað. Annað. Ferð. Ferð. Gefa. Gefa. Augnablik. Augnablik. Ellefta. Ellefta. Skref. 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 Slétt. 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 Öðruvísi. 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 Þótt. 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 Ljóð. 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 Skák. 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 Bilun. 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 Þjóta. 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 Blóð. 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 Kjósa. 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 Skref. Skref. Slétt. Slétt. Öðruvísi.
Öðruvísi. Þótt. Þótt. Ljóð. Ljóð. Skák. Skák. Bilun. Bilun. Þjóta. Þjóta. Blóð. Blóð. Kjósa. Kjósa. Hljóður. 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 Þjóna. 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 Hvers. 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 Ótti. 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 Diskur. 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 Duglegir. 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 Vísindi. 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 Inni. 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 Neita. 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 Bítu. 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 Hljóður. Hljóður. Þjóna. Þjóna. Hvers. Hvers. Ótti. Ótti. Diskur. Diskur. Duglegir. Duglegir. Vísindi. Vísindi. Inni. Inni. Neita. Neita. Bítu. Bítu.
Peninga. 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 Frumskógur. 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 Klóra. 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 Munur. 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 Dýrmætur. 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 Ámilli. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Block. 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 Snjalt. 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 Halda. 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 Peninga. Peninga. Frumskógur. Frumskógur. Klóra. Klóra. Munur. Munur. Dýrmætur. Dýrmætur. Ámilli. Ámilli. Rugla saman. Rugla saman. Blokk. Blokk. Snjallt. Snjallt. Halda. Halda. Hvar? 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 Útsýni. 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 Rétt. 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 Byggja. Byggja. Byggja.
Byggja. Fylgja. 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 Örlítið. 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 Lína. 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 Orðabók. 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 Slys. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Hvar? Hvar? Útsýni. Útsýni. Rétt. Rétt. Byggja. Byggja. Fylgja. Fylgja. Örlítið. Örlítið. Lína. Lína. Orðabók. Orðabók. Slys. Slys. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Vekkur. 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 Sópa. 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 Vandræði. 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 Giftast. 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 Kröku. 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 Neta. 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 Enka aðila. Enka aðila.
Enkaadela. Enkaadela. Brjóta. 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 Virðingu. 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 Búa til. Búa til. Vekkur. Vekkur. Sópa. Sópa. Vandræði. Vandræði. Giftast. Giftast. Kröku. Kröku. Neta. Neta. Einkaaðila. Einkaaðila. Brjóta. Brjóta. Virðingu. Virðingu. Skáp. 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 Vandræðalegur. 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 Kasta. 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 Skál. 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 Þakka. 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 Sandur. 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 Sofa. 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 Media. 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 Olusk. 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 Mailla. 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 Skáp. Skáp. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Kasta.
Kasta. Skál. Skál. Þakka. Þakka. Sandur. Sandur. Sofa. Sofa. Miðja. Miðja. Ósk. Ósk. Mæla. Mæla. Hér er framan. Hér er framan. Hér er framan. Hér er framan. Oft. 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 Háskóli. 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 Stærð. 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 Ódýr. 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 Klifra. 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 Bænum. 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 Meiða. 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 Mæta. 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 Hugur. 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 Hér er framan. Hér er framan. Oft. Oft. Háskóli. Háskóli. Stærð. Stærð. Ódýr. Ódýr. Klifra. Klifra. Bænum. Bænum. Meiða. Meiða. Mæta. Mæta. Hugur. Hugur.
Pústrús. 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 Almennt. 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 Risaeðla. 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 Hver. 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 Nerra. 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 Dagblað. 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 Flugmaður. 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 Gleyma. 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 Eldhús. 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 Reiðufé. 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 Pósthús. Pósthús. Almennt. Almennt. Risaeðla. Risaeðla. Hver. Hver. Hnerra. Hnerra. Dagblað. Dagblað. Flugmaður. Flugmaður. Gleyma. Gleyma. Eldhús. Eldhús. Reiðufé. Reiðufé. Innihalda. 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 Pita. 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 Vitlaus. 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 Nágranni. Nágranni. Nágranni.
Nágranni. Sammála. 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 Án. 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 Fjara. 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 Lífið. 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 Hlusta. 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 Útskrifast. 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 Innihalda. Innihalda. Bíta. Bíta. Vitlaus. Vitlaus. Nágranni. Nágranni. Sammála. Sammála. Án. Án. Fjara. Fjara. Lífið. Lífið. Hlusta. Hlusta. Útskrifast. Útskrifast. Trúa. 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 Bráð. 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 Engin. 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 Klæðast. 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 Má. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Mikilvægt. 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 Körfubolti. Körfubolti.
Körfubolti. Körfubolti. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Íta. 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 Trúa. Trúa. Bráð. Bráð. Engin. Engin. Klæðast. Klæðast. Má. Má. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Mikilvægt. Mikilvægt. Körfubolti. Körfubolti. Flýttu þér. Flýttu þér. Íta. Íta. Lif. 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 Heyra. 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 Bath. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Löngun. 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 Standa. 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 Ungfrú. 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 Gönguferðir. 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 Verkfall. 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 Alveg. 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 Lif. Lif. Heyra. Heyra. Bath.
Bað. Koma inn. Koma inn. Löngun. Löngun. Standa. Standa. Ungfrú. Ungfrú. Gönguferðir. Gönguferðir. Verkfall. Verkfall. Alveg. Alveg. Veltu. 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 Sólríka. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Fjórða. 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 Heimurinn. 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 Fyrirgefningu. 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 Framboð. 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 Erlendum. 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 Hátt. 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 Veltu. Veltu. Sólríka. Sólríka. Koma með. Koma með. Við hliðin á. Við hliðin á. Fjórða. Fjórða. Heimurinn. Heimurinn. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Framboð. Framboð. Erlendum. Erlendum. Hátt. Hátt.
Xylófón. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Telja. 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 Markaður. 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 Fylla. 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 Búast. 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 Heiðarlegur. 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 Einhver. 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 Björt. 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 Reiður. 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 Xylófón. Xylófón. Æfa sig. Æfa sig. Telja. Telja. Markaður. Markaður. Fylla. Fylla. Búast. Búast. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Einhver. Einhver. Björt. Björt. Reiður. Reiður. Hamar. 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 Saga. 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 Ferðast. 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 Vista. Vista. Vista.
Vista. Par. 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 Túnfiskur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Keppninni. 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 Tungu. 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 Lengra. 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 Hamar. Hamar. Saga. Saga. Ferðast. Ferðast. Vista. Vista. Par. Par. Túnfiskur. Túnfiskur. Á bak við. Á bak við. Keppninni. Keppninni. Tungu. Tungu. Lengra. Lengra. Uppskeru. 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 Við. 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 Happen. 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 Áhorfendur. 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 Uppáhalds. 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 Gróft. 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 Mynd. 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 Mest. Mest.
Mast. Mast. Himin. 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 Snirtilegur. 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 Uppskeru. Uppskeru. Við. Við. Happen. Happen. Áhorfendur. Áhorfendur. Uppáhalds. Uppáhalds. Gróft. Gróft. Mynd. Mynd. Mest. Mest. Himinn. Himinn. Snirtilegur. Snirtilegur. Sulta. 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 Láta. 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 Gjöf. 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 Allavega. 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 Kúla. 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 Strönd. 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 Fljótlega. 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 Lesa. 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 Fagna. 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 Verða. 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 Sulta. Sulta. Láta. Láta. Gjöf.
Gjöf. Allavega. Allavega. Kúla. Kúla. Strönd. Strönd. Fljótlega. Fljótlega. Lesa. Lesa. Fagna. Fagna. Verða. Verða. Kraftaverk. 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 Rúm. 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 Sixalkalina. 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 Trupla. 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 Knusa. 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 Skipstjóri. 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 Tónalegur. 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 Fljótur. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Festa. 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 Kraftaverk. Kraftaverk. Rúm. Rúm. Sixalkalína. Sixalkalína. Trubla. Trubla. Knúsa. Knúsa. Skipstjóri. Skipstjóri. Tónalegur. Tónalegur. Fljótur. Fljótur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Festa. Festa.
Aldrei. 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 Sársauki. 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 Saman. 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 Eia. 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 Hæð. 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 Vasaklútur. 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 Hringur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Tár. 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 Aldrei. Aldrei. Sársauki. Sársauki. Saman. Saman. Eia. Eia. Hæð. Hæð. Vasaklútur. Vasaklútur. Hringur. Hringur. Fara framhjá. Fara framhjá. Tár. Tár. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Eitthvað. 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 Úlfur. Úlfur. Úlfur.
Úlfur. Sem. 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 Frægur. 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 Leiðilegur. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Klárt. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Breiða út. Breiða út. Taka þátt. Taka þátt. Eitthvað. Eitthvað. Úlfur. Úlfur. Sem. Sem. Frægur. Frægur. Leiðilegur. Leiðilegur. Halda áfram. Halda áfram. Klárt. Klárt. Vegna þess að. Vegna þess að. Kynna. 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 Hefðbundin. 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 Hækka. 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 Einmana. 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 Skína. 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 Kæru. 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 Venjulega. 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 Engill. Engill.
Engill. Engill. Setning. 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 Pakki. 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 Kynna. Kynna. Hefðbundin. Hefðbundin. Hækka. Hækka. Einmana. Einmana. Skína. Skína. Kæru. Kæru. Venjulega. Venjulega. Engill. Engill. Setning. Setning. Pakki. Pakki. Hiti. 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 Mikill. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Undra. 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 Fullkomin. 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 Skifta. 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 Foreldrar. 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 Sap. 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 Vaksa. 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 Rólegur. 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 Hiti. Hiti. Mikill. Mikill. Í uppnámi.
Í uppnámi. Undra. Undra. Fullkomin. Fullkomin. Skipta. Skipta. Foreldrar. Foreldrar. Sapp. Sapp. Vaxa. Vaxa. Rólegur. Rólegur. Hugrekki. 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 Flytja. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Ræðu. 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 Jafnvel. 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 Friður. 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 Tjörn. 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 Kastala. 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 Neitt. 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 Manneskja. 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 Hugrekki. Hugrekki. Flytja. Flytja. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Ræðu. Ræðu. Jafnvel. Jafnvel. Friður. Friður. Tjörn. Tjörn. Kastala. Kastala. Neitt. Neitt. Manneskja. Manneskja.
Eiga. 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 Greiða. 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 Undarlegt. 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 Viðgerð. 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 Hugsa. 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 Hellir. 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 Mars. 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 Flucht. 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 Hreyfing. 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 Sýna. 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 Eiga. Eiga. Greiða. Greiða. Undarlegt. Undarlegt. Viðgerð. Viðgerð. Hugsa. Hugsa. Hellir. Hellir. Mars. Mars. Flucht. Flucht. Hreyfing. Hreyfing. Sýna. Sýna. Lá. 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 Undirrita. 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 Fella. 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 Free. Free. Free.
Frí. Aðeins. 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 Þjófur. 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 Tannpína. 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 Stutt. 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 Heimskur. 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 Ungur. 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 Lá. Lá. Undirrita. Undirrita. Fela. Fela. Frí. Frí. Aðeins. Aðeins. Þjófur. Þjófur. Tannpína. Tannpína. Stutt. Stutt. Heimskur. Heimskur. Ungur. Ungur. Stöð. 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 Bitur. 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 Nútíma. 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 Finna. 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 Kenna. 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 Orsök. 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 Sjönda. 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 Skríða. Skríða.
Skríða. Skríða. Skjóta. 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 Þægilegt. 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 Stöð. Stöð. Bitur. Bitur. Nútíma. Nútíma. Finna. Finna. Kenna. Kenna. Orsök. Orsök. Sjönda. Sjönda. Skríða. Skríða. Skjóta. Skjóta. Þægilegt. Þægilegt. Traust. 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 Þetta. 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 Áttunda. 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 Nefna. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Fyrirgefa. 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 Leyfa. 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 Tjá. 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 Sapna. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Traust. Traust. Þetta. Þetta. Áttunda.
Áttunda. Nefna. Nefna. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Leyfa. Leyfa. Tjá. Tjá. Safna. Safna. Skiptast á. Skiptast á. Draga. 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 Hvað? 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 Nema. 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 Aftur. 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 Úti. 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 Mun. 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 Sætur. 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 Sviði. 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 Matvöruverslun. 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 Kartöflu. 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 Draga. Draga. Hvað? Hvað? Nema. Nema. Aftur. Aftur. Úti. Úti. Mun. Mun. Sætur. Sætur. Sviði. Sviði. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Kartöflu. Kartöflu.
Haf. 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 Cola. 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 Ævintýri. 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 Teiknimynd. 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 Öld. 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 Baðherbergi. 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 Daglega. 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 Tannkrem. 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 Afrita. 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 Segull. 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 Haf. Haf. Kóla. Kóla. Ævintýri. Ævintýri. Teiknimynd. Teiknimynd. Öld. Öld. Baðherbergi. Baðherbergi. Daglega. Daglega. Tannkrem. Tannkrem. Afrita. Afrita. Segull. Segull.